Ma chère Yuna, ma tendre enfant, je voulais te le redire avant que tout ne s'éteigne. Je t'aime plus que tout. Tu dois savoir ce qui s'est vraiment passé. Il y a longtemps, je n'étais qu'une artiste, une simple sorcière qui ne vivait que pour son carnet et l'odeur de la peinture encore humide. Puis, il est arrivé. Ce sorcier au regard curieux, au charme tranquille. J'ai cru voir en lui une lumière, et sans m'en rendre compte, j'ai cédé à son ombre. Je pensais que notre histoire serait paisible, sans épines, sans blessures. Mais j'ai été bien trop naïve. Un jour, parmi tant d'autres, je me sentais fatiguée. Le pinceau tremblait entre mes doigts. Ce que je peignais n'avait plus de sens, les formes m'échappaient, les couleurs se brouillaient. Puis peu à peu, ma vue s'est éteinte, comme une chandelle qu'on souffle sans prévenir. Je ne comprenais pas. Pourquoi mes yeux refusaient-ils soudain de voir le monde que j'aimais tant? J'en ai parlé à ton père. Il a paru inquiet, presque tendre. Ensemble, nous avons cherché la cause de ce mal, partout, sans jamais trouver la moindre trace, la moindre explication. Mais cela ne s'arrêta pas là. Imagine, Yuna, ne plus voir que le noir. Un noir si dense qu'il avale tout. Au début, je pensais que ce n'était que ma vue, une simple cécité passagère. Mais non, c'était bien plus. Les flux magiques, ceux que les sorciers manipulent sans y penser, sont devenus pour moi un poison. Chaque vibration, chaque souffle d'énergie me transperçait. Des migraines, des vertiges et ces chuchotements constants à mon oreille. Ce n'était pas une douleur ordinaire, c'était une présence. Et chaque jour, elle me rongeait un peu plus. Puis un jour, tout a changé. Ce jour-là, j'ai appris que je portais la vie, que je te portais toi. Contre toute attente, ton père, lui, resta distant. Il refusait d'y croire, refusait même de t'accepter. Nous nous sommes disputés. Sa colère m'a glacée. L'homme que j'aimais tant pouvait se montrer si effrayant. Il ne voulait pas de toi, Yuna. Alors il est parti, sans un mot, sans un regard en arrière. Et moi, je suis restée. Je me suis consacrée à toi, mon doux reflet de fleurs. Je travaillais sans relâche, même quand mes forces me quittaient. Ma magie, elle, s'effaçait jour après jour. J'ai perdu ce don, celui de voir, de peindre le monde comme je le ressentais. C'était un don si pur, si rare. Certains l'enviaient, mais heureusement, je t'avais toi, mon rayon de soleil. Dans toute cette obscurité, tu étais ma lumière, mon souffle, mon espoir. Tu étais un bébé en parfaite santé, si paisible, si beau. Et pourtant, la peur ne me quittait pas. Comment aurais-je pu m'occuper de toi alors que la douleur me rongeait jour et nuit? J'avais peur, Yuna. Peur que ma malédiction t'atteigne. Peur que vivre à mes côtés te condamne à devenir comme moi. Alors, j'ai fait le seul choix qui me restait. Je t'ai confié à une famille de sorciers, bienveillants, ici dans le village. Ils t'aimeraient, te protégeraient, comme je n'en avais plus la force. Et ensuite, j'ai mis un terme à mes douleurs, à tout ce qui restait de moi. Ne m'en veux pas, Yuna, je t'en supplie. Je suis désolée, tellement désolée. Mais malgré tout, je suis heureuse, Yuna. Heureuse de voir à travers le voile la jeune femme que tu deviens. Tu es forte, plus forte que moi. Et même d'où je suis, je te soutiendrai jusqu'au bout. Un jour, toi aussi tu connaîtras l'amour, la douceur d'une famille à toi. Et quand ce jour viendra, souviens-toi simplement de fuir ton père. Promets-le-moi, Yuna. Prends soin de toi. Je suis pas mal dormi. Ça va. Hmm. J'ai une lettre. Yuna, on parle de talent pour adoucir l'horreur. Moi je sais mieux. Ce qui te suit n'est pas un talent, c'est une dette. Elle est à ta mère, pas à nous. Bientôt cette dette sera soldée. Je souris, rien que d'y penser. Ton père, celui qui viendra. Encore une lettre? Yuna, tu crois que je ne sais pas?
Tu crois que l'on peut tout cacher? Ce murmure accroché à toi, cet héritage silencieux, ne me trompe pas. Je me réjouis de le voir s'éteindre. Tu n'en parleras plus et je rirai de l'espace que tu laisses derrière toi. Ton père, celui qui sourit en secret. Il en fait combien de lettres, au juste? Yuna, assez de faux semblants. Tu portes encore ce qu'elle t'a laissé, cette chose qui pourrit tout ce qu'elle touche. Tu crois que je ne le vois pas? Il y a dans ton ombre une odeur de soufre, un frisson qui me dégoûte. Ce qu'elle appelait un don n'est rien d'autre qu'une infection, et toi, tu n'es que son récipient. Je ne veux plus de cette saleté dans ma lignée. J'ai passé ma vie à chasser les sorciers, à brûler leurs mensonges, à purifier leurs traces. Et voilà que ma fille en devient l'écho. Je préfère te voir morte que porteuse de ce fléau. Comprends-le, je détruirai tout ce qu'elle t'a transmis, même si je dois t'arracher le cœur pour y parvenir. Ne prie pas pour ma pitié, elle est morte avec ta mère. Ton père, celui qui efface les ennemis. Il va pas me lâcher. Hein.